Goodemorjes. Welkom hia. Et es vondoag wada een scheena Sindach, om hia toop to sennen un Gott sien Wuat ankjikjen un von ons unjarenaunda to lieren. En Reema Kapitel 5 finj wie dis Varsch, dee sajcht, see steit: Wiels wie derch dän Gloowen jerajcht jeworden sent, hab wie Fräd met Gott derch onsen Harn Jesus Christus, derch dän ons de Wajch opjinkj no de Jnod, en dee wie stonen. Un wie freien ons en de Hopninj, Gott siene Harlichkjeit to seenen. Un daut es de goode Norecht, waut wie haben, waut ekj un du kjennen haben, daut Gott schekjt Jesus no dise Ieed un hee muak dän Wajch op, daut wie kjennen met Gott Fräd haben. Un daut wie kjennen de Hopninj haben, noch mol em Himmel to sennen. Veleicht kaust du die trigjdenkjen no de Tiet, aus du de Hopninj nich haudst, ooda aus du nich wist, aus du de Hopninj kaust haben. Un die jeef daut eene sea schwoare Tiet auf. Un oba een Dach dan kjeemst du toom Gloowen. Opp eemol dan wort die daut kloa, daut Jesus es fa miene Sind jestorwen, dee fa aul de Sind, nich bloos fa wesse, nich bloos fa de jratste, nich bloos fa de kjlanste, fa de aula. Un hee haft daut aula wajchjewoschen, hee haft daut aula fuatjenomen. Un derch am sie ekj frie, derch am sie ekj rein, un derch am kaun ekj nu met Gott Jemeenschoft haben, un derch Jesus, waut Jesus jedonen haft, kaun ekj de Hopninj haben, noch mol em Himmel to sennen. Un daut es, wua wie ons to freien. Jieda Dach, daut es, daut wie Sindach to Kjoakj komen, wiels wie freien ons, daut Jesus jestorwen un oppjestonen es fa onse Sind. Un daut es een scheenet Dinkj. En Filippa 1 Varsch 6 finj wie een aundra Varsch, dee sajcht, see steit: Ekj hab doaraun goode Hopninj, daut dee, dee daut goode Woakj en junt aunjefongen haft, dee woat daut uk foadich moaken bat aun Jesus Christus sienen Dach. Un dee daut uk soo jeit aus mie, dan finjst du aun dise Freid, aun de Hopninj, ooda aun de Fräd met Gott, finjst du noch mol Tieden, wua daut nich soo scheen jeit, ooda du finjst opp eemol Kjamfen. Un wan du met Gott toop jeist, dan sitst du daut, wua du to kort komen deist. Un uk doabennen kjenn wie Hopninj haben, daut Gott woat wieda met ons schaufen. Wan wie no Gott kjikjen, wan ons Velangen werkjlich no Gott es, hee woat met ons schaufen, wiels hee well, sien Wellen es, daut wie am likjnen, daut wie soo woaren aus hee es. Un soo, soo lang aus daut werkjlich ons Velangen es, dan woat hee uk aun ons schaufen. Un doa bruck wie niemols aun duren ooda oppjäwen ooda soo feelen, na, nu es et aula ut. Wan wie de Hopninj noch emma haben un wie dän Gloowen haben un daut Velangen, werkjlich daut Velangen haben, soo aus Jesus to sennen, dan hee woat met ons schaufen un hee woat nich oppjäwen met ons. Wan wie ons uk maunchmol soo feelen no oppjäwen, oba hee woat nich, un wie brucken ons uk nich soo feelen. Wan wie opp eemol en soone Läajes nenkomen, daut wie ons feelen no oppjäwen ooda waut emma, dan weet wie, dan horch wie no de orrajchte Stemm. Soo woa wie no Gott sien Wuat horchen un no sien Jeist, waut ons lieren deit, Hopninj to haben. Ea wie aun ons Thema nengonen, woa wie bäden. Un woa wie ons Haupt neijen. Himmlischa Voda, dankscheen, Jesus, daut du hast dän Wajch opjemoakt. Dankscheen, daut du ons soo sea jleichen deist. Un deetst, daut du raufkjeemst no dise Ieed, du läwst aus wie deeden, du wortst en aule Dinja vesocht. Jiede Vesieekjunk, jiede Sort Vesieekjunk, waut wie haben, haudst du, un du wieescht een Äwawinda un uk äwa dän Doot. Un soo, wie danken die doafäa. Dankscheen fa dän Wajch opmoaken no Gott, daut wie vondoag kjennen siene Nähe feelen un wie kjennen trigjkjikjen, daut hee ons jeleit haft un uk de Hopninj haben, noch mol bie die to sennen. Daut kjikj wie verwajch no. Wie bäden, daut du ons vondoag woascht de Weisheit un de Hopninj un de Krauft jäwen, hia rajcht to läwen un die hinjaraun to gonen. Nich bloos aun de Sindachsmorjes, oba uk bie de Oabeit un wua emma wie komen, tus, daut wie kjennen jieda Dach aun die denkjen un ons Läwen iernst nämen met die. Bäd, daut du ons halpen wurscht hia, wan wie en dien Wuat nenkjikjen, Un wie bäden, daut wie wudden kjennen de Rajcht aunkjikjen un daut du ons wurscht aunfellen met dienen Jeist. En Jesus sienen Nomen bäd wie. Amen. Soo, een poa von ons, waut von ons luren aul sea no Wienachten. Un some von ons hauden noch goanich aun jedocht, daut et nu aul wada Tiet wia, Wienachtsdach auntokjeepen un to plonen, wanea daut wie daut dan wudden haben. Un waut wie wudden moaken to de Moltiet, daut wia noch mau ieejistren, waut wie daut hauden. Un nu es et äwamorjen, daut et wada kjemt. Some von ons jeit daut een bät soo staut. Un aundre, dee luren aul sea. Un daut es krakjt endoont, wens von dee waut wäajen dee daut jeit, jleew ekj. Oba krakjt endoont, Wienachten kjemt. Un onse Bootschoft es nich von Wienachten, oba mie foll daut vondoag bie, aus ekj äwadocht, okay, woo wudd ekj dit sajen, ooda waut emma kjeem mie dit aun, okay, Jeschenkja fa diene Kjinja. Soo, Elren, dee von ons waut notre Kjinja haben, besondasch, wie denkjen dan aul aun, un veleicht haben wie aul opp Amazon jesocht, ooda wua emma dise aundre Städ heet. Ooda een bät aun de Stuasch romjekjikjt, waut doa woat sennen, nich? Waut woa wie dit Joa kjeepen? Un woo väl Jelt woa wie dit Joa spenden? 20 Dolla daut Kjint, ooda 200 Dolla daut Kjint, ooda, ekj weet nich, woo jie daut bie junt haben. Ekj jleew, daut es beides goot. Dan es, jo, waut emma. Nu go ekj too wiet aun Details nenn. Soo, waut fa Jeschenkja kjeefst du fa diene Kjinja? Waut jefst diene Kjinja? Un soo daut es, jleew ekj, fein, dee noch mol waut jäwen. Some Kjinja jleichen daut besondasch sea, een Jeschenkj to kjrieen, daut rät to some Kjinja väl dolla aus to aundre. Wan du diene Kjinja velenjst denkjen deist, dan woascht du daut weeten. Some, eent von diene Kjinja veleicht, dee tuchst daut sea nu aun, wan dee een Jeschenkj kjrieen von die. Daut rät sea kloa to dee. Un de aundre deit et nich soo väl ut, nich? Un soo sent wie uk veschieden. Oba jo, Jeschenkja fa onse Kjinja. Soo, de wichtichste Jeschenkja, waut wie dee kjennen jäwen, un woa wie dee toom Jeburtsdach un to Wienachten bät waut jäwen. Oba woa wie doa een bät mol von wajch wenjen un aun denkjen, waut sent doa noch fa Jeschenkja? Waut sent sea wichtje Jeschenkja, waut wie aus Elren onse Kjinja kjennen jäwen? Ekj räd nu nich too sea to dee, waut aul groote Kjinja haben, ooda jratre Kjinja. Ekj räd besondasch to dee, waut jinjre Kjinja haben. Soo, en Spricha 22, Varsch 6, un ekj well twee Varsch jäwen, waut doa meist emma jebrukt woaren, wan von Kjinja opptrakjen jerät woat. Un some von ons jleichen dee Varsch veleicht nich, wan dee räden too hoat to ons. Mie jeit daut noch mol soo. Dee wiesen mie daut, okay, na, du hast daut vefält, du deist daut nich rajcht. Oba krakjt wan wie Gott jleichen un wie de Hopninj haben, un wie onse Kjinja jleichen, dan lot wie ons doawäajen noch mol een bät von Gott sien Wuat lieren. Un soo, doawäajen woa wie ons wäajen dise Varsch to läsen. Spricha 22, Varsch 6, sajcht et dit: Lia een Kjint dän rajchten Wajch gonen, dan woat hee uk doabie bliewen, wan hee oolt woat. Soo, waut es de rajchta Wajch fa dien Kjint to gonen? Veleicht es daut fa diene Kjinja noch een bät veschieden. Ooda waut sent de Dinja, waut dien Kjint, onse Kjinja sent veschieden begooft un june Kjinja sent uk veschieden begooft. Waut fa Wajch kaust du seenen, waut fa dien Kjint schaufen? Waut sent de Dinja, waut du kaust seenen, woo kaust du dien Kjint lenkjen, woo kaust du dien Kjint wiesen opp een feina Wajch nopp, waut fa daut Kjint woat schaufen, soo goot aus du fähich best? Wie weeten daut, dan denkj wie veleicht aun, na jo, ekj hab nich 5 Millionen Dolla, daut ekj aule Kjinja kaun een Jeschaft jäwen, ooda ekj hab nich, waut emma daut aula es. Oba wie kjennen aula something doonen. Wie kjennen aula onse Kjinja studieren. Wie kjennen aula dee seenen Gott sien Wuat to lieren. Wie kjennen dee aula lenkjen. Wie kjennen dee aula onse Kjinja bekjikjen. Wie läwen je met dee toop. Wie kjennen dee, sellen dee bäta kjanen aus irjent wäa. Waut es de rajchta Wajch fa dien Kjint? Ieeschtenfalls de Gott siene Jerajchtichkjeit, daut es daut Wichtichste, daut es fa de aula äwareen. Oba un dan noch mea doabie, woo haft Gott dien Kjint begooft? Met waut fa Charakta, met waut fa Gowen es dien Kjint begooft? Some von onse Kjinja sent sea jewitzt aun studieren un lieren, dän Wajch. Aundre Kjinja sent sea begooft aun Dinja fixen ooda waut emma, ooda irjent Dinja utdenkjen, ooda irjent waut plonen, waut emma. Some sent sea leicht reed toom aunleiden, aundre, dee haben emma gooden Rot, waut emma nich, noch väl aundre Dinja veleicht, oba woo es dien Kjint begooft un woo kaust du dien Kjint lieren? Woo kaust du dien Kjint methalpen? Woo kaust du dien Kjint encouragen? Ieeschtenfauls en Gott siene Jerajchtichkjeit, waut fa ons aula äwareen es, oba doano, woo see begooft sent. Soo, woa dän Varsch noch eemol läsen. Lia een Kjint dän rajchten Wajch gonen, dan woat hee uk doabie bliewen, wan hee oolt woat. Soo, kjeen von ons haft voll dän rajchten Wajch jelieet, oba wie woaren ons weens sea aunstrenjen. Okay, de tweede Varsch, waut wie wellen läsen, es en Efeesa 6, Varsch 4, daut jleew ekj wist jie aul. Un jie Vodasch, vezoagt june Kjinja nich, trakjt dee christlich opp un doot dee em christlichen Senn trajchtwiesen. De enjlische Bibel haft dan een Wuat, daut sajcht nurture, daut jleich ekj emma sea, daut rät emma sea to mie, wan nurture es een bät, kjemt von daut selwje Wuat, waut wie opp Plautdietsch haben, Noarinj, nich? Soo, wan ekj, woo mott eena daut krakjt sajen, ernähr diene Kjinja, ooda fooda diene Kjinja opp een christlichen Wajch. Soo, daut rät nich von kjarpalich soo sea, daut rät von jeistlich ooda en äare Seel, nich? Soo, Vodasch, vezoagt june Kjinja nich, moakt dee nich mootloos. Daut es daut latste Dinkj, waut du woascht doonen. Oba trakjt dee christlich opp un doot dee em christlichen Senn trajchtwiesen. Soo, maunchmol feel wie ons nich no dee trajchtwiesen. Un maunchmol feelt sikj daut uk soo, daut halpt nich. Un oba daut es onse Oppgow, un doa woa wie bie bliewen. Wie wellen ons nich trigjschrakjen von daut. Soo, waut sent some Jeschenkja, waut wie kjennen onse Kjinja jäwen? Un mie felt hia bie, hia sent een Deel Lied, waut aul han Kjinja oppjetrocken. Un ekj weet nich, es, ekj mott waut wäa äwanämen, von dee, waut aul jratre Kjinja han, ooda Kjinja, waut von Tus sent, un jie kjikjen trigj äwa de Dinja, waut jeschauft han, ooda jie kjikjen trigj äwa de Dinja, waut nich jeschauft han. Waut ha jie fa Rot? Ekj jleew, ons wudd daut goot doonen, wan jie mol wudden sajen, daut wudd fa ons een Jeschenkj sennen, dee waut von noch jinjre Kjinja han. Waut sent Jeschenkja, waut wie onse Kjinja sellen jäwen? Waut von Tus, von de Elren komen. Es doa irjentwäa, waut opp de Tung haft? Ekj ha hia nich väl Warnung jejäft, oba wan wäa waut haft, wie wudden daut wellich hieren. Waut dan? Okay, waut säd jie? Tiet nämen fa dän. Okay, met dän toop sennen. Un ekj saj, doa sent soone elre Lied, dee agreeen doamet. Yes, Tiet nämen fa de Kjinja. Waut säd jie? Leew un Tiet. Okay, soo, nu hab wie tweemol Tiet jehieet un Leew, that's right. Tiet one Leew, daut es dan, wan et soo bäta es, wan et kjeene Tiet es, veleicht uk nich. Daut hab ekj nich bedocht, oba Tiet un Leew. Well doa noch wäa waut sajen? Okay, dankscheen fa daut Metdeelen. Soo, wan du hast waut jesajcht, nä, ooda jesajcht hast, dit doo wie nich, dan bliew doabie. Un jo, daut es, jleew ekj, sea wichtich. Un daut es dan uk, daut hab ekj jelieet aus een Schoolliera, daut eena kaun sikj sea leicht aun de Akjen foawen, ooda woo mau daut jesajcht, nich? Un dan moakt aule Sorten Rules, es daut, hab wie daut aula nich. Un dan haft sikj jlikj derchjedocht, dan schauft et nich, un dan es eena, ah, nich. Nu mott eena daut doonen, waut eena vesproaken haft, un daut, jo, daut uk scheen met de Kjinja schauft daut krakjt soo maunchmol. Soo, bedenkj die daut, waut nich, wan daut waut nich Frieheit es, bedenkj die daut. Wan du nä sajchst ooda jo sajchst, bedenkj die daut, aus du daut werkjlich west bie bliewen. Wan du doa nich west bie bliewen, dan doo daut aul nich vesieekjen auntofieren. Un maunchmol mott eena daut changen. Un oba dan es et fein dan daut to explain. Kjikj mol, ekj hab mie daut nich derchjedocht. Ekj sie onschullich jewast. Daut schauft nich, I'm sorry. Ekj woa daut nä, ooda daut jo hia väa nämen, because daut schauft nich. Ekj jleew, daut wie, wan wie realize, daut wie een Fäla jemoakt, jleew, dan woat daut, jleew, Kjinja sent välmol sea vejäflich un kjennen sikj nohäa noch aunstalen fa Dinja, wan eena Dinja explain deit. Sea scheen, dankscheen fa dee Jeschenkja. Ekj jleew, daut es krakjt, es daut, daut es wichtich. Een Dinkj, waut wie aus Elren, un wada, ekj räd to Elren, waut doa jinjre Kjinja han, besondasch. Un daut es fa elre Kjinja veleicht uk soo daut. oba veleicht weinja soo. Oba waut von ons aus Elren kjemt, daut drajcht väl mea Jewicht aus waut doa von aundre Lied kjemt. Mott sajen, es, von dee sent dee von junt, waut doa jinjre Kjinja haben, de Kjinja saten ieescht wada opp Sindachschool, nich? Veleicht sent dee noch unja de Sindachschool, waut emma, dee woaren doa saten. Waut de Sindachschoolliera sajcht, ooda de Sindachschoolliera sajcht, daut drajcht een jewesset Jewicht. Oba waut du sajchst, drajcht väl mea Jewicht. Wan de Sindachschool, un wie haben, jleew ekj, feine Sindachschoolliera, soo ekj mott sajen, wan de Sindachschoolliera woat nu waut something Schlajchtet doonen, dee woat nu waut Orrajchtet sajen, dee woat kort sennen met june Kjinja enne Sindachschool, daut saul, un de Kjinja sikj wudden wee jedonen feelen, na, daut wudd schod sennen, un daut wudd dee wee doonen, oba wan daut von die kjemt, daut deit väl wea aus wan daut von Sindachschoolliera kjemt. Ooda dän aundren Wajch krakjt soo, wan de Sindachschoolliera, ekj bruck bloos dee, daut kunn een Liera, daut kunn een Frint sennen, waut emma, kunn somebody hia bloos bie de Kjoakj sennen, dee haben verbie jerant un eena, ekj meen, nä, soo wudd hee nich doonen. Oba wan daut von die kjemt, daut drajcht väl, väl mea Jewicht, aus wan daut von irjentwäm, sest wäm kjemt. Moakt daut Senn? Soo, waut du to diene Kjinja sajchst, woo du to diene Kjinja rätst, daut es väl wichtja aus woo aul de aundre Menschen to die räden un waut dee to die sajen. Daut es uk wichtich, daut kaun uk sea halpen, ooda sea twei moaken, beides. Oba waut von die kjemt, because Gott haft, daut es mie daut sett, soo aus Gott de Kjinja enjeprogrammt haft, dee komen en dise Welt nenn, opp to de Elren. Dee jleewen, de Elren sent perfekt. Dee jleewen, de Mom es volkomen, dee jleewen, de Dad es volkomen, un dee nämen aun. Un soo, jie doa, waut doa hinjen sent met june kjliene Babys, denkjt doaraun, dit Baby jleeft, ekj sie Gott. Un soo, waut emma ekj saj, waut emma ekj doo, daut es rajcht. Un wan daut dan uk wee deit, dan, okay, well, waut emma, daut drajcht Jewicht, nich? Un de Kjinja wausen äwa däm, jleew ekj, langsom rut, sett mie daut soo. Oba een Wesset von daut, jleew ekj, blift doa uk. Dee von ons, waut doa ella sent, waut de Elren haben, wie weeten, daut de Elren kjennen noch een Säajen sennen to ons. Un some von ons haben veleicht uk Elren, waut wie weeten, de Elren kjennen ons nu opp de oole Doag uk noch sea wee doonen. Beides wee. Soo daut es, daut Wesset blift, daut es bloos aus Gott daut jemoakt haft. Soo waut rät daut to ons? Daut rät daut, du aus eene Mame, du aus een Voda, hast eene besondre Jeläajenheit, diene Kjinja een groota Fluch to sennen ooda een groota Säajen to sennen. Because du best Dad, du best Mom. Du hast de Krauft von Gott. Un soo, wan du diene Kjinja bloos, un uk nich mol waut sajen, bloos dee gaunz ignoring deist, du kjemmascht die nuscht aun diene Kjinja. Daut es daut aundre Dinkj. Een Kjint, daut sea weet, daut woat nich aun, daut weet nich, waut doa väajeit, waut daut es, ella es un oppjewossen, opp eemol woat daut aunwoaren, okay, daut wia nich rajcht. Un daut, soo de Bibel rät doavon, een Voda, waut siene Kjinja jleicht, dee woat dee belieren. Dee woat dee strofen, jleew ekj, sajcht et doa. Soo, waut emma, nich? Soo, waut ekj bloos well sajen, es de Krauft, waut du aus een Voda, de Krauft, waut du aus eene Mame hast, fa goot ooda fa schlajcht en dien Kjint sien Läwen. Un wan wie seenen, daut wie haben Schlajchtet jedonen, dan woa wie daut seenen trajcht to moaken un daut goot to moaken. Wan du die to dien Kjint sajchst, du daut een bät aunrollst un, oh man, man, to daut Kjint, daut rät daut, man, lot mol sest wäm daut doonen, daut well ekj nich haben. Nä, nä, daut well trigj no Mame, nich? Wuarom? Because du best de Mame. Oba de aundre Kjinja wellen nich aula no die, dee wellen no äare Mame, nich? Soo, du hast eene besondre Gow, dien Kjint to beeinflussen fa goot. Un soo, daut es een Jeschenkj, waut Gott ons jejäft haft aus Elren. Un soo, daut es, mott wie bloos aun denkjen, wan wie räden, wan wie kort räden, ooda wan wie leeftolich räden, mott wie bloos weeten, dit rät lud to mien Kjint. Un soo, woa wie doa bloos aun denkjen un woa wie dee Gow brucken, waut Gott ons jejäft haft. Woa wie dee Krauft, waut Gott ons jejäft haft, brucken. Wie kjennen doa sea, sea väl toopbrinjen, wan wie ons Kjint jleichen un säajen sent. Un daut meent nich, daut wie daut nich belieren kjennen, daut es krakjt een Poat doavon. Oba woo wie daut dan doonen. Soo, waut sent some Jeschenkja, waut wie de Kjinja kjennen jäwen? Wie hieeden aul feine Dinja. Eent es, ekj jleew, daut jratste Jeschenkj, waut du dien Kjint kaust jäwen, daut es, wan du selfst dien Hoat no Gott äwajäwen deist. Wan du aus een Voda, du aus eene Mame, du hast een Hoat, waut doa Gott äwajäft es. Ekj Ekj jleew, daut es daut jratste Jeschenkj, waut du kaust jäwen, wan du een christlicha Elren best. Daut, wäa du deep bennen best, nich bloos de, maunchmol woa wie de Kjinja sajen, woo see sellen Christen sennen. Mie henjt daut een bät aun, dee sajen, okay, na, jie sellen soo, un jie sellen soo, un jie sellen soo, un jie sellen soo. Oba ekj vejät daut, daut ekj uk soo saul. Un soo, ons selfst, ons Hoat Gott äwajäft es. Daut woaren de Kjinja, jleew ekj, feelen. Mie felt sikj daut bie ons emma soo, daut wan mien Hoat, un daut hab ekj to kjeenem jesajcht, oba wan ekj mien Hoat en miene Jebädsstund hab ekj soon Struggle derchjegonen un ekj sie derchjekomen un ekj hab Fräd met Gott, ooda waut emma, ekj hab mie kunt fresch to Gott hanjäwen, somehow, daut jeit em gaunzen Hus to feelen, somehow, nich? Jeschenkj, waut du diene Kjinja kaust jäwen, daut es, du selfst dien Hoat werkjlich Gott äwajäft hast. Un du selfst jleichst Gott, du selfst vesieekjst Gott to horchen, soo goot aus du kaust, von deep bennen. Dien ieejnet Hoat fa Gott jeboagen es en Werkjlichkjeit, daut es, jleew ekj, daut jratste, ekj weet nich, daut jratste, daut es een grootet Jeschenkj, waut du diene Kjinja kaust jäwen. Wan du Fäla moakst, dan du daut kaust gonen trajchtmoaken, even to kjliene Kjinja. Un dan kaust du äwa däm sajen, ekj sie een Christ, ekj vesieekj eene christliche Mom, christlicha Dad to sennen, un een christlicha Dad saul nich soo doonen aus ekj jistren deed, ooda aus wan emma, un daut es nich rajcht, un daut well ekj bloos sajen, daut daut nich rajcht es, un ekj well daut, ekj wudd daut nich soo, un ekj well daut nich wada soo doonen, waut emma, woo emma du daut sajchst, oba wie selfst to Gott hanjejäft sent, daut de Kjinja daut seenen, wie jleichen Jesus. Wanea haben diene Kjinja die daut latste Mol seenen bäden? Wanea haben de Kjinja die daut latste Mol seenen, daut du Unkas missen deist, wan du faust un bätst fa an? Daut sent Dinja, dee sellen daut seenen, soo daut wie onse Bibel läsen, daut wie bäden. Wie kjennen nich lieren, daut see sellen, oba wan wie daut bloos doonen, daut rät veleicht luda. De Jebäda, ha wie Jebäda, waut Gott beauntwuaden deit, un weeten onse Kjinja daut? Un wie hia noch een bät von Tiet toop spenden, met de Kjinja Dinja toop doonen. Daut es, han Lied veschieden, some, dee han veschiedne Dinja, some jleichen dan wie han to foaren, ooda waut emma, ieescht Bike Rides, waut emma, ieescht Dinja to doonen, aundre jleichen tus toop ieescht waut Game to spälen, waut emma. Daut es nich soo wichtich, waut jie krakjt doonen, oba daut june Kjinja daut weeten, daut es special, wan wie waut toop doonen. Un von kjlien aun, dee wausen bloos opp un dee jleewen, daut es special. Un dee es daut uk soo special, wäajen de Krauft, waut Gott junt jejäft haft, un soo op es, dee sent junt jäajenäwa. Nich, wan wie bloos tus sent, aula, un wie doonen nuscht, daut es opp to die aus een Voda daut auntoleiden, daut wie waut doonen, daut wie daut weeten, nu ha wie waut jedonen, nu ha wie eene special Tiet toop, un daut es foaken, daut wie daut han, un daut de Kjinja sikj secha feelen. Een Jeschenkj, waut wie dee kjennen jäwen, daut es Sechaheit, daut see weeten, see kjennen junt vetruen. See kjennen daut weeten, daut du aun äare Sied best. Even wan du an belieren motst, even wan du an noch mol strofen motst, waut emma daut es, see weeten daut, daut du schaufst fa äa Goodet. Daut es een Unjascheet, bie mie felt sikj daut es een Unjascheet, sie ekj soo, daut ekj mie aufrechnen doo. Oh, nu hast jeläajen, dan mott ekj die mol. Daut es nich een feina Wajch, daut es ekj dan aunkjikj von schaufen. Nä, wie doonen nich läajen. Un daut es nich rajcht, soo dan sent doa Consequences fa, waut emma daut Dinkj woat sennen, nich? Soo, nich die aufrechnen aun de Kjinja. Un wan daut jistren oajch wia, ooda jistren rajcht, dan es daut vondoag uk noch. Daut es nich bloos rajcht ooda oajch, wäajen ekj mie feel, daut es rajcht ooda oajch, wäajen daut rajcht ooda oajch es. Okay, soo, wie haben groots kunt aunfangen. Oba een Dinkj räd ekj hia schon een bät von, well ekj bloos schwind sajen, daut es, onse Kjinja, waut wie dee kjennen jäwen, daut es een Vision fa äa Läwen. Dän Stich, wua see kjennen gonen. Wie kjennen to an räden, even von waut dee gaunz kjlien sent. Wie kjennen to dee räden, wan wie dee hoolen, wan wie met dee toop buten gonen. Soo aus de Bibel sajcht, wan wie oppstonen, wan wie gonen, wan wie wajchfoaren, wan wie waut emma wie doonen, wie kjennen to Dinja räden, wie kjennen an aunräden, daut Goodet. Un wie kjennen an nich bloos met faulsche Ea aunblosen, oba bloos werkjlich, waut Gott von ons helt, wäa wie sent, un waut wie kjennen aunbeeden, waut emma, ooda dän Säajen, waut wie kjrieen, waut emma de Dinja sent, lieren, woo daut Läwen schauft, de Kjinja daut lieren un uk daut väaläwen. Oba, soo aus ekj säd, daut es maunchmol väl leichta to sajen, woo daut saul, aus daut selfst doonen. Soo, Näakjstet Mol doo wie veleicht wieda. Aulmols, ekj wensch junt een Säajen, Gott sien Säajen, un wie woaren ons daut bedenkjen, de Krauft, waut wie haben, äwa onse Kjinja, dee een Säajen to sennen. Gott junt säajnen.